жолдан ала берсең болады. Аса, ертең жұмысқа кешікпей кел. Әже, қалыңыз қалай? Амансың ба, балам? Мына алмаңыздың иісі мұрын жатып тұр екен. Қалай, тәтті ма? Тәтті, тәтті алма, жақсы. Әже, былай істейік. Мына алманың барлығын мен сатып алайын. Сіз үйге тезірек қайтыңыз. Күн салқын, суық, тоңып қалған шығар шауып. Бәрін аласың ба? Иә, барлығын аламын. Ой, айналайын, рахмет. Өркенің өссін. Алла тағала екі дүниенің бақытын берсін саған. Мен саған әрдайым тілекші болып жүремін. Рахмет. Әже, бүйтейік, мына ақшаңыз. Тезірек үйге қайтайық, мен сіз жеткізіп тастайын, күн суық, жаурап қаласыз. Рахмет, айналайын, рахмет. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсың Асан? Шүкір, шүкір, жақсы өзің. Қалайсың? Бұл киімді кимесең болады. Бүгіннен бастап сен менің орынбасарым болып тағайындалдым. Құттықтаймын жаңа жұмысқа, сәттілік тілеймін. Екі дүниенің бақытын берсін саған. Мен саған әрдайым тілекші болып жүремін.